Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Ho ha. Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai. Nya alai anak anak ingat tau subscribe, like, share ngai kerita nya tinggal ila. Tabi bala mayuh enggau semua bala peninga ba ruai rumah panjai kitai ke sekali tu. Nya alai aku baka selama datai baru nampung pengingat tuai kitai tu iya nya cherita mengga. Nyadi ke sekali tu nya nyau ba tusun ti ke 15. Kitai udah ninga ka pengagit dua iku manok sabong ba rumah usin nya inya tupai engkerabak enggau nyumbuh tunggal tu tadi. Udah bekau ke ngambuh nya seduai anyu isin deh nguji ka duku ke dikambuh seduai iya. Nyu abis kayu ke nisi jalai penai nya tadi sida temedak sida nangka ke mesai betis ditajar seduai iya. Nya meh tak putus-putus sekali ku jerita ni enda ati seduai dia ransing amat ne ka nganjung duku nya tadi. Nyadi lebuh ke nurun mandi lemai nya tadi dia deh aki bain iya ke empu temedak enggau nangka ke ditajar tupai ngerabak seduai nyumbuh tunggal nya tadi. Meda utai nya nyau beselengkai. Udah putus. Sapa-sapa ke bangat gila betajar ke buah ditanam aku nisi jalai penaik tu. Pia ku putap tudah ke bain ti ngelaban munsuh ngering nya pama ga enda lebu keruan nembiak kurang ajar enda nemu adat rumah panjai. Pia ku tudah tuai bejaku nyentuk ke datai ba penai di kerangan din. Agi mia bejaku mut-mut mutap pedis ati. Aaa nyau dinga tadi dah lengka ke pengawa nya hari nyau iya ke alai sida iya ngaga timpuh besemaya hari ti ke semilan penyu datai. Bala pengayau lu nuntung magang ba rumah usin. Lemai nya sida iya lalu miring dikena ngedang pengerurus lebuh maya ke tinduk. Tumu magang sida iya ninduk kediri laban ke deka ngiga pengelantang enggau mimpi ke manah. Pagi nya sida perlu bekukun baru. Sebedau sida iya nurun dia mengga lalu nanya ka pengelantang pengerurus sida siku-siku. Nyadi semua madah kediri lantang magang nadai mimpi ke nya-nya. Nya alai ninga munyi nya sida perlu mupuk nurun ngejang ka rumah usin nya tadi. Aaa bejalai kenu sida iya ngejang ka rumah nuju tinting legai enda berasai sida perlu manggai ba tinting sereta lalu ngetu ba pendam ajan. Lebuh ngetu nya dia mengga tu lalu besampi iya. Au ni di madik aku ajan aku tu ngulu ke bala. bebalas ngagai menua Kantu kin. Kami deka ngambi pala apai tua meludai ba Junan. Nya alai aku minta nuan angkat nulung mandung mantu kami anang enda enggau nuan. Pia ku sampi mengga sepi sida tanah tak begunchang keberai ujan nyala. Nyentuk ka munyi kijang tanah seberai kekelik munyi burung lang da puchuk tapang. Apo ti baka tu amang berantu meh ajan seduai mengga tu. Pia ku jaku orang sida ka bejaku diri dia tadi. Udah nya sida lalu berengkah bejalai baru tang sida iya enda berumban dia endur hari malam bemalam ku sida iya. Tawas hari mupuk baru. Nyau ketiga malam empat hari nya baru sida iya nimpai menua munsuh. Kira iya umas manah hari meh dia sida baru datai ari ili rumah Junan. Dia sida iya lalu ngaga langkau pemansuh. Ari langkau pemansuh nya didinga munyi auh nyawa orang ke derumah din. Dinga sida nyau enda nemu agi. Munyi pengerami enggau pengerichah orang da rumah. Munyi ke bisi begawai. Apu nama kini pengawa orang tak rami ku Nabau bejaku enggau Usin. Tah dan nemu munggal enda nemu kitai pia ku Usin nyaut. Nyadi kita ditu magang kita anang mindah ke bukai ke. Aku tu deka ngabas rumah munsuh enda lama, pia ku Mengga madah ke bala iya. Dinya iya perlu mupuk bejalai ninggal ke sida nyadi hari maya nya sigi nyau enda tentu dep peda utai agi nyudah serumba silau. Mengga perlu bejalai ngansak semak ngagai kuta. Datai ba kuta dia iya lalu nyenguk ke dalam ke peda iya orang mayuh bendar indu lelaki tuai biak. Nyu penuh rumah junan nya. Penuh tengah laman ga endur orang tu begawai. Nyadi maya nya sida tu tadi begawai ngambi tangkai padi nya pengawa sida iya. Semua sida tujuh buah rumah ke diau begempuru ba menua begenturung dia tadi sama betembung ngagai rumah Junan magang. Rumah tujuh buah nya tadi sama dikeliling kuta magang. Udah mengah udah mengah tu tadi nemu bagi ni pengawa ke Iya ke chapuh nya tadi iya pan lalu lalu dep peresa iya nya tadi penegap kuta nya udah nya jalai iya belubah-lubah ari luar sambil jari iya ngama kuta nya tadi meda gaya penegap nya au tembu nya tadi iya perlu pulai ngagai langkau pemasuh. Dai. Pati da anak ni gaya iya pia ku aya iya nabau dulu nanya mengah. Uma sia aya bisi enggau kitai bebuti ku saut mengah. Nyama pengawa sida iya rami enda dian dudong. Ku sin nanya eh sida tu iya ke rami begawai nya tadi. Semua sida enam buah rumah malam tu tadi begempuru ba rumah Yunan magang. Pia ku mengga madah ke sida. Udah nya baru mengga madah ke jalai enggau atur dikena sida nachah ke rumah munsuh dini hari. Nyadi jalai kitai masuk pagila baka tu iya. Kitai bebagi tubuh bagi tiga laban ne bisi tiga iti pintu kuta nya temu aku. Dia kita nganti ba mua kuta nya. Tang kita nya. Anang guai nguji nama kediri dulu ti kita nya bedau ninga panjung aku pegari. Nyadi aku dulu mansang kin laban aku deka nemu pengawa orang di rumah. Nama ke nya tentu sida iya enda nyangka aku tu munsuh laban aku siku nyamai begulai enggau orang. Pia mega aku deka ngambi pala niang apai ku meludai dulu. Pia ku mega madah ke sida aya iya Usin enggau Nabau sereta enggau bala bukai ke dia tadi. Aaa udah nya mega perlu mupuk bejalai baru nuju rumah Junang. Datai iya ba kaki kuta dia iya lalu ninggal ke semua senyata iya terabai enggau sangkuh. Semina nyabur ke retangkin iya dep punggung debai iya niki ke rumah. Udah nya menga tu ke niki nya tadi enda niki ari tanju junan nya tang iya nya niki ari pala tangga baka pengabang bukai mega. Datai menga ba ruai orang ke terubah iya dia menga lalu jengau-jengau berati ke pemayuh orang ke dalam rumah. Nyadi ba ruai nya sereta enggau dua tiga buah rumah puai ruai tu ke nangkan ke nya endang nadai orang dinya iya perlu bejalai belubah lubah nengah ruai ne tadi. Nyau datai ba ruai ti kelima nya baru iya nya tadi bisi meda orang dua iku duduk dia. Mengap lalu nuduk kediri tak suman endar. Baka ke udah teleba orang dia. Udah ngirup enggau? Ku tanya orang ke sama duduk enggau iya ke dia. Ukai ke enda agi metung enggau. Nyungai nyawa tu. Puas endar ngirup belaban enggau aya Junan dian tadi. Nya kebuah aku tu. Kenyung rari kediri ke setak kitu keh. Pia ku saut menga ngemula ke seduai dua iku nya tadi ke berandau enggau iya. Menga tu bejaku endar ga iya enggau orang nya. Nya meh unggal kami tu pia meh. Baik nuan nya. Baka di nya metung sama ngerari kediri ari Junan. Tadi bendar amat betapat ngirup da bai iya. Tang meh enda ulih laban kelalu bagas iya nya ngirup. Pia ku seduai nya bejaku madah ke mengga. Kati ku iya nya tak enda nemu mabuk nunggal. Iya bendar amat ga kami ngirup tadi. Tak baka ke bedau deka baka selama iya nya. Pia ku mengga nyuut seduai nya. Eh dini nya bangan nemu enda mabuk enggau. Nyau enda ngelala kitai agi nya diatu. Tang meh iya nya sigi enda nemu kali pama iya nya mabuk. Iya nya sigi mindah kin kitu iya nya nemu enda nemu duduk nya enggau. Pia ku orang nya madah ke iya. Nya alai benung sida ke berandau dia tadi dinga kenu orang da setak ba ruai Yunan nya chapuh. Chapuh bisi meh nya mayung bisi meh nya nyerauh bisi meh nya ketawa bisi meh nya ngapu. Bah nama main sida din rami endar dunggal pia ku menga nanya sida nya. Eee bemain nya unggal orang nguji ka pengering kitai tu manah enda ibuh enggau orang ni bung orang begau ku unggal. Malah lagi tak kena teruju orang cuma kitai tu tak pedis. Pia ku seduai nya. Dai nama macam main orang da rungah ku mega ga agi ituk nanya seruai nya baru. Eh bibat meh nya unggal macam bibat betis bibat lengan batak lampung meh nya kedua nya lalu bisi mega nya tak macam main iya ke temu da bantai ke magang maya nya. Pia ku seduai nya ga madah ngagai uhh menga tu tadi. Uji kin kitai enggau meda main orang. Isa enda enggau orang bepekit meda aja pama meh. Pia ku iya mai sida seduai tadi ngagai ruai junan. Tang sida nya madah diri enggai. Eeh enda unggal aku enda berani aku. Enda alah kitai lagi nyu charut orang jama kitai. Kitai tu nadai nadai terari kediri nemu udah charut. Gamal ke baka kitai tu baka angkis ke baru pansut ari lubang enda ibuh ngurau begau pan kitai tu. Pia jaku seduai nya tadi jaku enggau mengga. Nyadi lama mega anak munyi ninga saut sida nya tadi. Nyau kelama nya baru iya madah aku ka ke nunggal ti kita enggai magang ti orang charut agi kitai tau rari ke bukai. Ukai nya kitai ka belaya. Ti sida charut sida iya ke belaya. Pia ku menga nyaut iya peluang ka belubah-lubah bansa ngagai tugong mensia ke nyau dedat ba ruai junan. Penuh ruai ka ke bisi 15 ari sepiak-sepiak laban mensia indu laki tuai biak sama berebut ka meda orang ke belaban bibat. Aaa bejalai meh tudah mengga dia tadi belubah-lubah jejunuk ensara ke orang ke bediri sebelah ruai. Jalai belubah meh kenu mengga dia tadi baka rayah ngena sangkut jalai le degi baka entali ai anyut tenda berasai kenu berinyut ruai dindik mengga. Nya murang ke bediri sebelah ruai tadi. Nyu sama nyeliah kediri magang nyepi utai ti nyu asai ke berenyang rumah. Dindik mengga nya tadi. Nadai kala sida iya ngasai ke ruai sida iya nyu bebenyut baka nya tujah mensia. Nya meko jerita wai ada jelik-jelik gamal orang empu baka lang tasik terebai ngindang. Ada lelingas baka batang karas di Langgung Kedang. Nya murang ke tepansa iya aku cherita tak sama malik. Malik tebelenga bela tegenung baka burung tiung mata kebungkung kayu labuh. Telalu ngetu kenu sida iya tadi baka jelu ke kena lunju mata sangkuh. Siku nadai meh nemu bejaku. Jangka sida nya tadi udah kena emperegam bisu. Ngasuh tuyu enda ngelala munsuh. Nyau kelama-lama iya ke bejalai tadi. Menga perlu datai ba ruai Junan. Meda orang ngawa ke iya jalai dia menga pa lalu mansang ka. Iya ka meda orang bibat. Daba maya nya orang baru ka bibat. Pai raya pengabang nya iya ga kering iya ga sigat hari ni penatai iya nya neh. Pia ku orang ke da belakang nanya pangan diri. Ninga orang begau madah ke bisi anak temuai kering sereta sigat bisi deruai dia deh anak dara Junan iya ke benama Berdai lalu pansut ari bilik. Iya lalu bediri ba atas lesung jengau-jengau kenu iya nya tadi nyengau orang ke benung begiling kaping beberap ba ruai dia ne bibat ba ruai sida iya dia. Betul amat ga maya nya tadi dia dia mengga lalu merening ngagai tunga mua pintu. Dia di seduai iya berdai lalu besabung perening ku jerita. Peda kenu mata orang indu. Enda nemu agi ada lintu-lintu. Mata orang indu baka bintang buyu ayan pagi. Ada tuchum lelegup ngetup mulut gidan ati. Has japai. Pia ku ati menga sayau menua nya indu munsuh. Rachun menua nya tau munuh. Pia ku menga enda liat ga ati dalam nama dalam runding din meda anak dara junan ke menda berdai ba bajik penapat. Enda lama iga dunya tadi seruai ke bibat nya tadi pan. lalu badu. Bah. Sapa agi bedau pia ku Junan ngiga orang ke dia. Sapa orang ke ka bibat nya tadi. Tu aku dah. Ngiga meh sapa ka ngelaban aku pia ku Dungau. Nyadi Dungau tu endang sigi manok sabung Junan. Iya tu meh iya ke munuh meludai apai mengga suba. Iya meh Dungau tu tadi meh sigi disadang Junan tu jadi enggau Berdai anak dara iya. Dia kenu Dungau pan lalu nanam diri ba tengah-tengah ruai. Ada redup, ada bebenyut kenu ruai dia jamah indik kaki iya. Nya meh ku jerita iya ke ngisin diri empu meransang diri empu deh nyakap diri empu. Iya nya tadi nempap dada iya pandam iya endur iya bechakap deka ngelaban orang. Nyupan suat urat rekung iya bebandir baka kayu mikai. Amat kering mendungau nya kini pia ku ati mega. Iya enda memunyi merati kedungau nanam diri bechakap ba tengah-tengah ruai. Nama agi deh sebarang pengabang ke deka nguji ke pengering diri. Mansang magang ngelaban dungau. Mansang siku empas ke iya. Peda ngeliat ga madah kediri patah punggung patah lengan. Mansang siku bekinya ka. Mansang siku bekinya ka. Tan nadai beleman dungau tu nginsah sida iya nya tadi. Tan nadai enchauk dikasak dungau nya. Baka ke ngelaban anak mit. Kenu iya nya mangka ke orang dia. Nya meh kenu Junan nadai rakah-rakah ketawa weh. Gaga meda nadai orang bukai iya ka berani nyatup iya dia. Au nyau ke lama-lama orang pan nadai siku deka ngerapat dungau. Iya enda sigi, sigi te nadai puri mimit iya nya tadi laban enda sigi orang kering berapa iku orang ke didengah iya ba ruai ne tadi. Tang baka ke baru datai belama iya. Bah mansang meh sapa kita ngumbai diri kering lama tu uji kitu keh. Ngelaban aku tu bibat ti kita nyama kering. Puas ninga jaku kita ngelama tu madah ke pengering diri. Aaa tu nya maya diatu temu sapa ke kering sapa ke enda. Pia deh ku dungau tu bejaku tadi. Iya nya enchabar orang ke bediri dia ke nyau bekebengit bisi sekeda ka mansang ka enda. Laban nemu nya sigi enda ulih laban dia nya tadi. Au ah lepa dah lepa lepa kita nya dah. Nama dah tang nadai berani siko kita ngelaban iga dungau nya. Nadai meh kita nya ti iya baka nya. Kita nya manok sayat magang kita nya. Pia ku Junan ngitau ke jari iya. Au. Nampung jaku dungau nya tadi. Iya pan ne lalu tepeda ke menga bediri ngimbai tiang ba tempuan. Iya dia lalu bejaku nunjuk ke menga apu uji dek gat nama tenarai meda dek ari pun pengawa tu tadi selama lemai tu. Nama baru datai dek pia. Pia ku Junan nganu mengga. Ya. Tusun ke 15 ke sekali tu ngetu ditu dulu kitai au. Anang irau anang tusah ati kita ninga ke tampung iya tusun ke 16 ke alai mengga tu dipelaba ka aku lah. Entu iya nguji ka ngelaban manok sabung lah. Junan nya tadi. Tang anang achau da tu ila kita ninga ke iya. Mupuk dulu aku. Bye bye ngagai semua.